Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo akate ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan akate. Iti agdamaket a Danobyo, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanaknakak a baro ken awanan sabit. Iso nga inmanugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Dito'y kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka kadi penalpas dita? Nakasagana akon. One sweetheart, umayan. Ag sapatos sa klabit. Agawaam atan aldawen. Amangan no matraffic tanto manen. One. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitakman. Ah, Wow! Bagay mo launa sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. oh, di nga. Bulbulaan nakman ako na ako ni Erickson. Saan man? Talaga bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabahom sa aktumat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay matiaddan ka id-iddan ha, friend? Ah? Katmayat friend. Adan ka iniinagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam nga minan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot. Sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan. Medyo religyoso dagiti parents na. Sa bagay, may mayat batlang agpay sunog kalay sa kayo pa'y nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson. Kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart, Hmm? agawid ak pala ang iti lugar mi inton pikat. Biglaan samat day ta panagawid mo Imawag namin ti may sa kanang iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di nauna aputot na. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Kahit kaano nga iti panagsublim. Agsubliak matla nga iti malam. Kasi ka nga rod Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Sana bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon, tatang. Apay, litan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson, tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan, tatang? Kayat ko kumamat ti makipasyar adumat nga minti sambut ko report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan, tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na.
Kastagayam. Nuwan tatang. Ala, mangan tayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson, tatang. Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wala nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na? Masapol nga agpasyudadak mo't lang ita. Awan nga min kadwan ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyaw, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan o biyam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Alda nga min trabaho na, nanang. Isa ako na ngayon ton maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una na. Madanon to dahi ta ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbag da ijay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso na. Imbag dito ita libre tinatang. No ijay syudad. Magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga ron, tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kung ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga si iti baybayan niya. One, sweetheart. Kaya't ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Numangmangag ko ti daluyon iti igit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igid ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na ikan di init. Nagpintas na buyaan. O, saan ka di? Mangipalagip nga iti tunggal sipngat. Dumteng tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti baro ngagsapa. Ken baro anam nama iti biyag. Inggarang mo man ti kinalaing mo ngagdaniw Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimteng kay ti biyag ko. Nagmaris rosas tinalidem at ubong ko. Di mas baalan aragsak ken rag-o. Gaputa sika tinakarik naak, nagpayduma adungo. Amom kadimat anak karagragsakak no ada ka dito'y danak. Ladingit ti mariknak. No saan ka makita. Kat arapa-apag iti rinabii asika ti kadwak. Aging gadumtang ti agsapa. Oy, naggana sa nadenggen, sweetheart. Kumusta ngay mo at tinapanam ijay syudad, lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinadlaw ka parikaut kabayatan ti kadak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet mo't na nga Erickson. Ay kat dasaya at mat ngarod ano kasta, lakay. Isuma ti makakaadda nga aglutluto ka naglablaba. Aya, Wain, lakla mo no idiadda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid, Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makain na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagbuya lang iti TV ti kuko ijay. Awan exercise ko. Day talaang nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Wain, bakit?
Adayaw amay mayat ditoy, ta inaldawak ang mapan talon. Inaldawak nga agling ay. Bareng ano talaga nasingpot da dyan nga Erikson lakay. Kunamat ni Kate nga umay dantukan agbakasyon ditoy inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at nga rod ano kas talakay. Kailiw kumutin di anak ta. Nasaya at mat nga rod no agawid dantokin ni Erikson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga rod tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Ewan. Wan, sweetheart. Awagan nak to, apama na makasangpot ka iti apartment, wan? Wan, sweetheart. O, sige nga ron. Aganad ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadi ni Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mat. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa niya gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka naman friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Adda ka no third party, friend. Ha? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wana, ngam awagak pa'y ni Erikson no palubusan na, friend. Oh, at ti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay ngamin, aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din no agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ata kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? Wan, Kate. Nasakit. Ang naska na aklo na kunti amin. Talaga siguro asana da kami ti agkagasat. Claudine, Claudine. Isuada kayo adwa. Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak. Di yu itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan no, masaktan kayon tumatlang akas kanyak. maawatan da ka, friend. Ang panagkunak, kat naiduman ni Erikson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet, kan religyoso day chay. Iso amamati ak asisyak laang ti babae iti biyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Ang kas na kunakon, saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikriknak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erikson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erikson. Agyaman ak, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipateg ko, aginggat maudi nga angas ko. Banagapagyam anak unay, Erikson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko.
Kat sapay kumata din ak tupal na angan. Ikarik da itay timbatong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, ta dumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta. Agpaiso, Erikson. Wen, apay ti konam kalik at mangrabrabakak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erikson. Alas 4 pa lang, ba't kaya may ti parbangon? Barbaro analo kagak iti kastoy nga oras. Naimas ti turog ni Erikson na nakaarangop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Anday ka. Itaklang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan Kuno, nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erikson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan laang anirenji ti ikan kan sabsabatam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya tasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erikson iti lamisaan. Ang mga tumalukag, kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya asawan da ito At da ilimlimad ni Erikson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat na riing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa, jak kaminan makaturog. Iswa bimangon ako ang sakto nagluto. Apay, napigsakan ni manen ti urok ko, iso adi ka nakaturog. Jak pa yung napuutan na bimbangon ka. Saan mat sweetheart? Jak man mo. Mas daawak nga rot. Tabasta na lokagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Mala, agtugaw kakit din tayo timplan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla ti kapik. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay adi ka pala nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Kwa, saan Erikson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus, apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy, apaman ama kainanaak. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan, ang mga numaladaw ka pa iti trabaho. Sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga ron. Panawan ka dito I love you. Sige, agan-anad kay ti panagmanehom. When, sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak,
Ti kinaadaghayaman anak mo, Erikson. Apay, nagsakit. Kasla madudog ti puso, iti kastaunay a sakit na. Diyak amuno niya ti aramidag. Kasano napasabag ti kastoy. Awan mat pulos na damdamag ko idi. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kuma, apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erikson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan a nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmakmatlaang tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputadyak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erikson kadwana ti ubing. Manipud binyag kan birthday ti ubing. Jakon na search ti maysapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag kan birthday nga atindaran na kat tigayam mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanyak. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami nagdamdamag akon may papangken kwa na. Ngam talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngam jak amo nga adagayam inanakan na. Kat nalabit, asaan ang nagpakaamaday to'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erikson, kat jak kayat amabukaw ko daytoy. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanyak kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramidak. To'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak kat nasken laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talagang agin innayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panaknak iti baginaken ka ken iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko. No maminsan agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kaniayat. Nga oray masaksaktan tayon. Saan ka pa'y matsiguro amasikog? Iso a decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangat. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikanbiag kita ket nagapu kanipagayam tayo a Jerry, Manipod, probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo man pay itinaragsak ken nabindisyon nga aldaw. Pagyamanak unay, numapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jerry. 22 titawan ko idi nakasikugak. Madamaak paylaang idi nga agap apply tapno makastruk iti serbisyo. Ket tapno maiwasan ti chismis ken negative nga impressions dagiti tattao iti pamilyami, nagkasar kami ken ni Ivy iti judge. Intuloy met ni Ivy tinagadal kabayatan ti kaaddak idi iti training. Agingga nga inpas ngay na ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nakastrekak meten iti serbisyo. Diyakon na sarungkaran dagiti aginak, gaputa diretsyo meten ti panagjutik. Gaputa awan pay met balay mi, nagnaed da pay laeng ijay balay, kadwana dagiti kakabsat ken dadakkel ko. Ngem idi dandanin ag-graduate ni Ivy, marigatan nga aginnawid ijay lugar mi. Iso anang kita iti mabalin na apagdagusan iti mismo nga ili. Ket inayaban na ti inana tapno mga awer iti anak mi. Kabayatan ti panagadal na. Kada umawag idi ni bakat ko ket kwarta ti ibagbagana. Iso ti kanayon apagrikyaran mi. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Anya? Kwarta manan? Kat no kaipawpawit ko lang kan kay di na panalawas. Wen, nga masakit nga rod ni baby. Kuna ni nanang anasaysaya at numaipan iti ospital. Iti kasta ma-check up dagiti doktor. Apay, agan ano ngamin ayan ni baby. Amangan met no nabaybay amon, gapo iti kanayon mo akaawan. Di nakpagsawan iti kasta, Jerry. Tauray no kasano ti kinabisik iti pagadalan. Amuklat ta nga ikan iti oras ti anak ta. Una, ngam kada umawag ka. Kwarta. Amumet amamindwak lang nga agsweldo iti makabulan. Agam no dumawat ka. Kasla kanayon nakmutan nga agsweldo. Saan ka matapilitan no talagang awan? Numangtad ka o di agyaman ak. Ngam no awan, di awan. Sana masapul nga adu asaom. Unay ka na ya. Maawatan na kumamet. Ado ti paggastusak dito eh. Wen, maawatan ka. Ngam maawatan na kumamat. Amumat nga agad-ada na. Ado ti paggastusak. Sa anak mat kat adumawat no amok nga awan kwartam, Jerry. Sige, tamang ipawitak. Ingka nga rod ipa-check up ni baby. Iti kasta, mataming adagos lagi ti doktor. Nanang, apay no dito'y kayo pay laang dagos mi nga agnaed, aging gang agturpusak. Nay, kunak man no sumagmamanula ang abulan ti panangkadwak kada kayo dito'y ay anak ko. Ay, kasano ket agririmat ni Jerry tunggal dumawatak iti kwartakan kwa na. Iso anasaysaya at salaangan no agtrabaho ak, kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta, adda pangalaak iti pangalawans ko. Sabagay, nasaysaya at ba't nga agpaiso, nga adda bukod mo a kwarta. Iti kasta, saan kalaang amang namnama iti ipawit ni Jerry, anak ko. Wala nang, saan abali ta-graduating akmatan? Ay katwan ang road. At damot kit de dagiti kakabsat mo amang tulong kinitatang mo. No kasyay nga adda matrabaho ijay talaon. Wala nang, kit agyaman akunay. Awan anyaman na anak ko. Basta igaed mo kumate agadal. Iti kasta, makalpas ka. Wala nang, awan rumbang apagdanagan nyo. Talaga nga igagaed ko ti agadal. Saan lang apara kanyak? No di kat para kada tayo, kan para iti anak ko. Okay.
Kasano nga ita? Saan ka matgayam ang nakapasa iti board exam? Kundi review ka pa imat. Sayang lang ti kwarta. Bueno, adda sa bali apakakumikumam. Ket iso ti ipuy-puy atam. Iso adi mo sineryoso ti nag-review ket saan ka nakapasa. Ay, anya ka di manan dagita nga ibagbag am Jerry. Ibagaman ti pudno, Ivy. Adan samat lalakim. Gaputan dyan nagawa awid. Ket nagbirok kamatan iti sa bali. Ah. Ay, Apay, siyak ngay. Naminsanak lang mat ang nag-take iti board exam. Nakapasak mo dadagos. Lalaki akpay. Sigagi din na babae ti saan. Paliwawa. Sa bali siguro tinas asikaso ma. Iso di mo na ipasa ti exam. ay, awan oras ko ang makirinig ker may papaniti day taba ng Jerry. Tinasayaat, mangipaw itakit di ti kwarta. Na, kwarta manan. Kada umawag ka, kwarta, kwarta. Ipaw-pawit ko lang arudan ken kati kagudwat sweldok. Ngam pakurangan pay. Ay unay kamatan. Pangan anuam ayat ti kwarta. Amumat ang masakit ti anak ta. Kinapudno na, nag-seizure manan ni baby. Kat adda kami ita dito ospital. Anya? Oh, makita mo data. Siguro nabaybay amon ti anak ta. Gapo iti panaglalalaki man niya. Ay, awan ka skanda kita nga ibagbagang Jerry. Mangipaw itkakit di. Itikas na, adabos-busan mi dito ospital. Awan ti maipawit ko. Ken... Inidepan nakit din. Oh, ti awanan ba'y na babae? Kasano da ito yan, Jerry? Masikugak matan. May sakamit. No di kan tumot ngamin nagananad. Kasano ngay daytan? Jak mat naglangan ang nagtumar iti agas at tumtumarag tapno jak agsikog. Nakarga anak matlata. Jerry, Anya nga tanong. Just kikit di. iparagrag ko kasta ka di? Saan, Jerry? Basol iti Diyos ti Si panpanunutan. Baba Sultan iti imatang ti Diyos. Iso Saan ko nakmat? No di mo kabalan asungbatan tin inawag, okay lang. Maawatan ka. Ngamin, amok nga addan pamilyam. Ngam pangaasim, tadi nakpilitan iti kayat mo nga aramidan. Uray anya ti mapaspasamak. Ipas ngay ko ti ubing, Jerry. Sa payada iti ospital ti anak ko ita. Anyamot tan. Pasensya ka na, Julie. Sorry. Diyakon na mo ti rarabidak. Diyakon na mo ti panunutak. Iso at tila mapampanunot ko nga ramidan. Talaga mariribu ka nak. Nagbalinak abisi ka dagiti napalpalabas nga daw. Gapoy ti kasasaan ni Julie. Kanti anak mi. Kasanungot namin. Naganak ako urang iti bulan. Iso masapol ang may incubator ti ubing. Diya ko nawawagan ti asawak. Apay ngay. Di mo't pulos imawawag. Apay nga tan. Tinasayat. Awagak ni Ivy. Apay ngay. Diyak mo't makontak ti asawak. Ulitak nga idayal. Awan lata. Apay ngay. I-text ko man langan. Itikas ta. Awagan nak. Hello, Nanang. Pasensya kayo, no da kayo tinawagak. Diyak ngamin makontak ni Ivy. Nag-text akin ko na, ngamawan reply na. Iso ada kayong tinawagak. Kumusta kayon? Kumusta mo dagiti aginak? Kasi ti Apo, nasaya at kami batlata barok. Iso na laang taging kaita. Kat adda kami pa'y laang dito ospital. Saan kami pa'y anak awid. Manipod day dinaudi ang nagsaritaan nyo kini Ivy. Anya? Nabayagan da siya. Katuhan, nabulanan kamin at ito'y. Apay, anya ngamin ayat isakit ti anak mi, Nanang. Ay, adda sakit na itidara, barok. Leukemia ti sakit ni Renji. Anya? Apay ngay, asaan nga imbagbagan ni Ivy dayta kanyak? Kadno saan nakakanumat ang makunta, kadagiti napalpalabas nga aldaw, barok. Kan may sa,
Di nan maasikaso ti cellphone na. Nga main makumikom ang mga asikaso iti anak yaw. Dandani saan na akaya ti maitisaw. Agririno ko ha. Isu asaksakluten latan ani Ive. Sige nga nanang. Pakibagayaman nga ro tasong bata na ti awag ko. Kaya't ko makasarita ti asawak. Sige, tay bagak day taken ko na baraw. Hello, bakit? Apay nga italasong batam ti awag ko. Inaramit ko mat amin nakabailan. Ngam talaga adinan na ilasat pa eh. Amo ti Diyos, asaan na ka nagkurang iti panangasikaso kiti anak ta, Jenny. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Apay, anya tinapasamak. Ivy! Oh, naidip na tan. Awagak manan. Saan na makontak ni asawak? Anya nga tati kahit asawan na giti imbagana. Madiday tuwing ngagparparik na kanya ka. Awagak ti boss mi. Iti kasta, makapakadak. Masapul nga agawidak. Diyak makontak ni asawak. Agraman ni nanang. Di na mo tensong batan dagiti awag ko. Anya nga tanay at tinapasamak. Partakak pa iti agmaneho. Iti kasta, makasang pweta ka dagos. Sapay na po yata na ka nag-duty di rabi. Hanggang masapol nga ikarigatak ti agawid. Upertekak man dahi ta sarsarunay ko. Damasabat ko! Sa dinutiayan ko. Cherry, iho. Papa, hagyaman hakta nakapuot ka matlahangan, iho. Kumusta terik nam? Awan ka di tinasakit. Oh, di mo pa ikuti, iho. Imbag lang na, tasaan ka unay anadangran, itipan na ka disgrasya. Papa, tasawak. Sa dinutiayan na, kumusta ti anak mi? Iho. Sa dinutiayan na, papa. Pangasyo, takuyugan ta kiti ayan da. Agkalma ka kumalag, Jerry. Madama nga sa sikaswan da iwekin mamam, dagiti masapsapol. Iti kasta, mayawi din iti pala iti bangkay ni Renji. Anya, bangkay kunang papa? Huwan iho. Makapalatingit man. Ang emnaskan nga awatan tayo, tigas at anak iyo. Talaga siguro, ngaging galangan ni Jai, tinted ti Diyos, abiyag na. Ivy. Ada ka mat kaya. Pakawanan na kuma. Nagdakaltikin mo to ang bakada. Kan limlimtag dagiti matam. Awan mat siguro tirumpang nga ipalawag ko kan ka, Jerry. Kaya't ko taginan na. Isa pang asim tadi nagsingan. Kaya't ko ti maturog. Sige. Maturog ka lang, Ivy. Adak lang dito sibay mo. Ikarik-adi ka panawan. Aging ka makaturog ka. Adakan ka. Katagyaman no kasta, Jerry. Nakakaasim at asawa ka. Sapay kumata mapakawanak, Ivy. Sorry.
Sorry, iti nagbasulak. Ivy, bumangon ka ditan bakit? Atoy, inyagan ka iti kanan. Nagluto iti nitib a manok. Bumangon ka. Ala, maan ka amangan. Tapno agsubli ti sigod a bagim. Kasta unay na kutong mo bakit? Aping nga ka pa lang dito, Jerry. Kasanon ti trabaho. Nag-resign ako. Anya, ang aping ngay, sayang man. Kaya't ko asulnitan dagiti panawan nga awanak iti danam. Manipot ita, dito uyak langin si ibay mo. Dito uyak akong nagtrabaho, tapno mabantayan ka, kat maiwanan ka. Jerry, Kat ulit agkagkid daw iti pamakawan ka. Sapay ko mata mapakawanak. Mapakawanak ko makadagiti amin na nagkurangak, bakit? Naimbag nga oras mo, Jerry. Julie, anyat araramid mo dito'y. Ang mga numakita na kati asawak. Pangasim na di kagis iskandalo dito'y. No maipapan iti ubing, ikarigata ka mang iti sustento. Basta di kag iskandalo. Jerry, agkalma ka kumalahang. Sa anak nga inmay tapno agiskandalo. Dangganak pa'y kuma, pangaasim. Ha? Manipod pimanaw ka iti dagos mo. Pimanaw kami matan iti anak ta. Jack in bagbaga kadag iti dadakkel ko ti maipapan kadatakan ti anak ta. Mabuti ngak ngamin, iti mabalin nga aramiden da. Numaamuan da ti panaganak ko apalasang. Nang runa kat pamilyado ka na tao. Nadamag ko ti napasamak iti anak yo. Iso ngayon mayak. Anyat kayat mo sawan. Planok ti agabroad, Jerry. Kat ibatik kada kayo ti anak ta. Anya? Angam, Adakin ka no ipudnom iti asawam ti maipapan kadata. Mabalin mo met apagparangan latan nga ampunan nyo ti ubing. Basta ibatik ken ka, kat sikan ti makaammo, Jerry. kwa, Amok ka natalgad ti agbalin akasasaad ti anak ta no ibatik iti puder mo. Amok adi mo baybayan. Kan may sa, nasingpat ti asawam. Iso nga amok kan mariknak nga ipadag namat ti ubing, kas pudpudno nga anak yo. angam, kasanon, no, di na maawat ti ubing. Adakin kan amang ipakaawat ken kwa na, Jerry. Amok akabaalam dayta. Ikarik asaan kayon to ariribukan. Nulakit di ta nasaya at to ti agbalin at rato ti asawam, iti anak ko. Idi damo kat mariknak asaan a welcome ken kwa na ti ubing. Ngam idi agbayag kat isunan ti mangaw awer. Awan pulos nangeg ko apanang sidir manipod iti asawak. Kas tameten kadag iti dadakkel ken kakabsat na. Nasingpet ken naanos da kanyak. Namin pinsan meten a nagbaliwak. In pamaysak ti atensyon ko iti asawak ken iti anak ko. Ket ita addan iti kolehiyo ti anak mi. Saan mi meten nga inbagbagapay ken kuana ti maipapan iti inana. Makunak a naragsak kami ita kas maysa a pamilya. Awan matanda magkupay ka ni Julie, manipod na kiasawa iti maysa a foreigner, kat nagnaeddan iti sabali a pagilyan. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo, anang ibasa kan nang yornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jerry. Ken ka pagayam, Jerry. Dayawak unay ti asawam, gapu iti kinatanok na nga agayat. Kas kunada nga ruden, adarason iti amin abanag. Ammom dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo, ngem inaramid mo matlatta.
Ngem God is really good. Ngamin, nangaramid latta iti pamuspusan tapno maornos mo ti pamilyam. Among pagayam, Jerry, manmanulaang ti kasta nga asawa. Nagasat ka, ngamin kasta ti kinasingpet ken kinaman nakaawat ti natumpungam nga asawa. Rombang nalaang nga rod asubadam ti kinasayaat na nga asawa ken ka. Alakastan pagayam, Jerry, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita, kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan area, ti Santiago, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F., umuna ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito'y YouTube. Nang nangruna dito'y programam alagip tinapalabas. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan nga uray manon atawan tinapalabas. Padas ang nagbalin akarit kanyak gapu iti saam nga inpaay kanyak ti panawan. Agmay may saakla ang nga anak, nasapa apimusay ti amak gapu iti sakit. Manipod idi saan meten anak ki asawa pay ti inak ket nagnaed kamin iti balay ni lolo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, agawaam ti agunayan ako, tani aldawan. Amangan numala daw ka ama pa nag-eskwela. Wan nanang. Atoy, nagtimpla ak iti kape. Isopay laang at ilabay mo, wan. Balunam nga mintay inlambong ko nga ugot ti kamuti. Isunto ti sidaam inton aldaw. Ugot ti binalon ko edi kalman. Ita, ugot manan. Ay na, ano sam ka di anak ko. Tinapatag adda. Ay, wanan Sana bale. Tano adda tangdan ko itama pan makilabada. Gumatangak inton malam itinaimas asidaan tayo kadalolom. Sige nanang. Oh, adto'y ti meriendam inton resesyo. Linambong asaba. No kasta, awan manan balon ko a kwarta. Awanan ako. Inggatang ko ngamin iti bagas ti kakaiso na akwartak itay. Iso nga ano sampay laang ti saan nga agbalon iti kwarta itawan. Wanan nanang. Ala, agawaam nga rod ti mangan, tani, lumawagan. Adayo pa'y ti pagnaam amapan ija iskwelaan. Umuna akon arumwar, tatang. Sa dino si Papa naman akaw. Mapanak aglaba ijay ayan damadampasita, tatang. Kastaya. Wen, da kayo ngay. Apay, di kay kadimapan agiskrap ita. May kayo mapaanak anak ko. Isumpay mo ti maganan siya kadagiti ilaw, kabuti kay landok.
Isaganak na ba iti bisikleta, rumwarak bitang. Sige tatang, umuna ak nga rodan arumwar. Da kayon ti makaamo amang isar na dito ibalay. Mapanakon tapno masapa ak ang makalaba. Wan, anak ko. Maisyo dita! Mais! Yuhu! Mais! Gumatang kayo iti mais! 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 Gumatang kayon! Napudot pa'y! Mais! Oops! Oh, apay nga hindi sumatan ti susuunam ang mais anak ko. Nabanugak na. Agi na natapay. Nagsakitan ti unok anak kasusuon iti kagudwa sa ako mais. Mabiit na ang ngarod ta ibabakmat ni awit ko. Ay, uray siyak. Nasakit matan ti sakak. Agi na natapay ngarod biit anak ko. Siguro, no si bibiyag pa'y day di tatang. Saan akastoy ti biyag ta ita? Ha? Nagrigat gayam at talaga no awan ti ama ti pagtaengan. Wen, talaga anarikat anak ko. Iso asika, igaud mo ti ag-eskwela, wen. Di ka agsadot-sadot. Aramidom amin akabaalam tapno makaturpos ka. Iti kasta, saan kanto nga agbalin ang nakakaasi? Wan nanang, ikarik nga giskwela ak anaimbag. Agbalinak to a doktor. Tapno siyak to ti mangagas kada kayo ka ni lolo. Katuan anak ko. Mala, ituloy taman ng timag na. Barang malako ta amin dagitoy kat makaawid tamot anasapa. Wan nanang, mais! Mais yu dita! Kaluto ka na pudot pay! Mais! Mais yun dita! Mais! Napudot pa'y! Mais! Mapana ko nanang. Sige anak ko, agan-anad kay tidalan mo, ah? Wan nanang, Sa paam ti agawid inton malam, tatulungan nak amang rupot kadagiti utong nga ilako ta inton bigat. wan ka di nanang. Talagamat nga minamasapsapak nga gawawid. Palpalagipan ka laeng, anak ko. Di kay agdanag. Masapak nga agawid. Exam mi ita, iso asigurado ang masapa kami ang madismiss. Kat, nag-review ka matlaang. Siyempre Tibilin ko, ah. Iti amin nga aramidam, di mo liwayan, ti kumararag kini Apo Diyos. Agadal ka na imbag, tapno addan to may pagpanakil mo, inton awanakon. Oh, di ba? Kabisado kung tibilin mo, nanang. Ay, pilya nga ubing. Ala, mapankakit din, tadi kakat maladaw. Sige, nanang. Ang sakbay na. Arakupan ka man, pay. I love you, nanang. I love you too, anak. Laglagi pam kumaakanayon nga ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Kastak, ba't kada kayo, nanang? Ala, inkanta di kakat maladaw. Lalaingam tagik someone. Wen, nanang. Maragsakan lakit din ni nanang no makita na dagiti test paper ko. Puro perfect amin ko naman. Ne, apay anang kado ti tao di tabalay. Partakak pa'y timag na. Dayjay ni Lolo. Asitgak man. Lolo! Lolo! Ne, apay yan, Lolo. Agsangit kayo matan. Apay nga ado ti tao dito'y balay. Anya tinapasamak. Sa dino ti ayan ni Nana. Sino ti... Apok, awanin. Awanin ni nanang mo. Awanin. Imbati na to na po.
Anya nga impati. Anya ti kayat yung asawan, Lolo. Awanay. Natayan nilalang mo. Naikagles. Kit na ito, pati ulo na itibatok. Ngay sumuten. Tigapanan ti pandagatay na po. Saan? Saan na pudno dayta, Lolo? Saan? Nanang! Nanang ko! Apay nga inbati na kami matan. Nanang! Ria, apo. Nakaragragsak kami pa itay. Sakbaya si Mrel ka kaya iskwilaan. Apay nga yakastoy mata na masang patag. Apay nga'y lolo. Anya pa nga iti sirbi na gito'y test paper ko. Itatawan mata ni nanang ko. Apo. Kasanuak pa itan lolo. Sino pa yan ti kanuak ita? Awan matan ni nanang. Apay nga'y lolo. Kaya, gusto na itanda pa nagsangsangit mo, apo. Di kang danag, nagdaak pa'y mo'y. Aging kasi bibiyaga, ikare ka di ka baybayan, apo. Lolo. Masakit man, ngamnaskan nga aklunan tang-awanan ti inam, apo. Nalabit nga ginggalaan dito tinted ti Diyos, abiyag na. Tulungan kayon ang mangugas kadagiti bote, lolo. Ay, sana, apo. Kabailak na ito yan. Agbasa ka kinday. Wano aramidam dagit assignment mo. Nalpasan a lolo. Tulungan kayon. Iti kasta mabibit amalpas. Ala, si kangaro di makamo, apo. Malmalpasa magkidin na. Pamagaaglangan, kalpasan na, isakok mutang. Iti kasta, pick upin tulaan ti truck o may manggatang. Lolo, Oh, anday bagama po. agyaman nak, gapo iti kinaanos yo kanyak. No awan kayo laang, jak lamon. Amangan no may sakmatan kadagiti ubing agkatang-katang iti igid ti kalsada ita. Anya, sika talaga po. Alangan Mart, abaybayan ka. Ke anak na ka ti anak ka. Apo ko kariya. Iso nga aramidak nga ro namin nakabailak. Tapno aywanan ka. Uray kasano ti kinarigat ti biyag tayo. Ikarik nga agadalak na imbag. Iti kasta, makaturposak lolo. Katuan na po. Daita ti kasayatan nga aramidam. Ti agad hala na imbag. Daita mag, ti unay-unay day dinanang mo. Saan ka day? When lolo, ag-working student tak. Tapno saan kayo amarigatan. Isupay ti matgadak nga allowance ko. Kan bangkita kadagiti pagadalan nga da scholarship na. Bareng mapili ak kadagiti maikan. Ay, na po. Nasirim ka man. Nagngangato dagiti gradom. Iso apat siya. Maikan kay ti scholar. Nay, apay nagsangsangit ka nagawid na po. Ada ka di parikot. Inoy uyaw dak ngamin dagiti kakaiskwila ak lolo. Ha? Ibagbagada basuraan ka no to'y balay tayo. Nakakaasiak ka no. Kaputawa ng tatang kananang ko. Ibagbagada pa'y alaklakayudan kayo kanon. Kitdandanin ti apit yo. Kasta ti kunadaking kapok. Uwan lolo. Ay, na yun dagita nga ubeng. Ibagbagada pa'y achitarak ka no. Isoan na nga to ti maalak tunggal exam mi.
Wala, di mo latan ikas kaso ng itatat tao, Apok. Iba ka dalatan kaya na nga iba nga. Di mo dapat patulan. Agis ko'y lakakida na imbag. Di ka makyap-apawan. Lolo, Sa nabalay, tasan amat maturog ti Diyos, Apok. Amo na, ngawan kinapudno amin, dagiti ipagpagatam, may papangking ka. Sakti-saksay, iti panagrebribiyom, tunggal parbangon ka bayatang agluluto ka. Lolo, Mala, gusto na napokwang. Basta di mo'y dapat patulan. Iti kasta, saan da karkarwan ti mangikuspil keng ka. Bay-bay ang langi da. Maumadan tumulang apo. aday ta, nakaluto ako litin na po eh. Anya nga tati luto ka masida. Ay, apo. Yahoo! Adan ni Lolo. Apo. Ay, anya tararabidam. Apayan nakasasok dito kusina. Nagluto akong itiin na po'y Lolo. Ay na, nagsaya ting ano kastapok. Apag gusto, anday nyawid ko sa daan ta. Tita lang aron mga nagsaramidin tapok. Anya nga itiniyawid mo si daan ta, Lolo? Pwede kayo na po. Wow! Ano nga rod man ang timakan ko? Ano kasta? Ikaw na. Mala, manggaw ka nga rodin itin na po. Tambangan ka na po. Lolo, agina na kayo mat ngamin Saan puro trabaho? Kitaan niyo, agsakit kayon. Ay, adayo iti bagis dito, yapo. Nasakit, nagtrabaho tanusan, awam magkanan ka. Uray saan kayo pailang arumar ama panagiskrap, Lolo. Amangan no kumaro tirik-rik na niyo, kat anya pa iti mapasamak kada kayo. Ay, di nakapakadanagan na po. Kabailak na ito. Lolo, saan kumaanatangkan ti ulo yung? Diyak lakit ti kabailan no, at dadakas ang mapasamak kada kayo. Unay mo laki din ti apo ko na ya. Mala, sa anak nga rodin na rumuar. Kasta nga min Kirumbang nga ramidan niyo kat agina na. Saan na bale? Agswildo ak iti pagtrabaho ak apanganan ita. Igatangan kayo iti agas inton malam. Kan gumatangak matan iti naimas asidaan tayo. Mayat ti alsam na. Gusto laang ti 5 abukal asalamaging ay nyalsam ko. Magustuhan lakit din ni Lolo to in lutok. Mangga uak, taitulod ko iti ayan na. Nagbanglo. Sigurado nga ado ti kanan na. Paborito na kat ti inalsaman abangos. Lolo? Ramanan niyo to in lutok. Nakaturog saman. Lolo? Lolo? Agreeing kayo, tamangan kayon. Iti kasta, makatumar kayo, mati iti agas yun. Lolo? Apay ngay. Kaslasan mo nga umang angas ni Lolo. Lolo? Tulong! Tulungan da kami! Tulong! Lolo, agreeing ka dita, Lolo. Apay nga pati siga kat imbati nakmatan. Kasanuak paitan. Kasanuak paitan tagmay sa akon, Lolo. Nina nga rin. Siya nga rod. Kunak no din akon mailang sinbalasan ko. Ninang.
Maya kadagos idinadamag ko tinapasamak kini Lolom. Agyaman ak ninang. Ala, husto day ta na palagsangsangit mo, iha. Ninang. Apa man amalpas ti tabon ni Lolom, itugot ka ni Jay Syudad. Agnaot kan kanya. Anya. Nalawag dinangag mo, iha. Ang kasanod ti panagadal ko, ninang. Di kag danag. Tasya kun ti makaamo amang ipag na itipan na ka-transfer mo. Agpaiso, ninang. Wen, iha. Alaan kan ijay syudad, kat ijay kan nga agadal. Saan mo't anadagsan, dagiti matrabaho dito'y balay, iha. Tumulong ka lang agluto. Aginaw ka naglinis dito'y balay. Kas kasukat ti panang paeskwela kan ka. Wan, ninang Irene. Di ka agbabain amang ibaga no anya ti kasapulam, wan? Wan, ninang. Kayat ko nga igaad mo ti agiskwela. Numabalin, liklik ang pailang ti maki-boyfriend. Disturbo lang day ta iti panagadal mo. Wan, ninang. Awan mo't iti panunot ko ti maki-boyfriend. Talaga kayat ko ti makaturpos. Very good. Kat, agyaman ak unay kada kayo, ninang. Awan anyaman na iha. Kinapudno na. Imbilin na kaday dinanang mo kanyak. Iso na laang tadyak na kapan idinatay. Gaputada aki di Amerika. Ngamsakbay ti pan nakatay na. Nagsarita kami apagadalan ka iti kolehyo. Kasta ka di, ninang. Wen, iso nga awan rumba nga pagtanagam. Siya kun ti makaamukan ka. Basta agadal ka kuma, anaimbag. Giyo iho, umay kay manganan, nakasaganan ti lamisaan. Wen, mama. Reya iha, umay kamutin agsasango tayo na mangan. Wan, ninang. Umaya kon. Partakan nyo ata ni lumami isan ti makan. Wow! Nagadumatan ti nakadasar amakan iti lamisaan, ninang. Adapay cake, oh. Para iti kasagay mo day iha. Ha? Happy 18th birthday, Rhea Balasang ko. Hala ni ninang. Nagtaktak kayo pa'y laan. Kat no sigud mat, ajak silsilibraran ti kasangay ko. Happy birthday, Rhea. Agyaman ak unay, ninang. Agyaman ak Gio. Nawan na yaman na iha. O ala, mangantayokit din. Hello, Rhea. Umay ka kumadagos dito ospital. Ospital ko na, Gio? Apay? Naatake ni mama. Anya? Katawan pa'y puot na ngaging kaita. Diyos ko, ispalam ko maitipaggat ni Ninang Irene. Di mo ko mabaybayan, apo. Agpakpakaasyakan ka, Diyos ko. Pangaasim ta di mo baybayan ni Ninang ko. Pagimbagam ko maadagos. Tsak lakit di ka baulan. Nadadakas ama pasamak kan ko, na. Rhea Balasang ko. Ninang, Agsen paska kumawan. Kalayo mo lagi pan dagiti ibilbilin day tinanang mo. wan, Ninang. Pasagkaunay unay kas panagipatag dayti helen kan ka. Husto, Ninang. Di yun pilitan ti agsao. Agina na kayo. Itikas na. Daras kayo nga umimbag.
Kuwela ka, aday mag-iha. Uvay, anya, di pasamak, masapol, makagradwal ka. Wen, Ninang. Ikavim kanya nga agis kuwela ka azaimbag. Wen, Ninang. Ikarik na itakada kayo. Agiya manak Ninang. Ninang Irene. Doktor! Tulungan na kami! Doktor! Awanan ni Mama Rhea. Awanan. Apay, Diyos ko. Anya launay tinagbasbasulakkan ka. Taapay a pinagsasaro ng madlakit din nga inala na gitipat-patag ko itibiyag. Kasanuak paitan. Rhea. Kasanuak paitan. Naulpit ka. Naulpit ka, unay. Apay asyak ti makalaklak ang itikastoy. Apay. Napudpudno nga na Diyos. Isublim tinalam apyag na gitipat-patag ko. Isublim. Imo na tiinag. Kalpasan na nilolok. Ita, nimat ninang ko. Asino pa'y ti sumaruno, ha? Nasaysayata siya klangan ti alaam. Ngam ti kasto nga agsagsaga ba akiti saam. Apay nga raramidam kanyak ti kastoy. Apay! Saan, Rhea? Di mo rumpang asidiren ti Diyos. Awan asin na kanya. Awan! Oh, ang sangsangit ka manen, Rhea. Diyak lang amin malapdan ti agsangit. Nang runa no malagip ko dagiti patpatag ko iti biyag. Rhea, Unay matlakit din nagasgasat na. Apay nga isuda pa iti nakapasamakan ti kasjay. at day ta ka manen. Pudlo ng sakit. Gamnas ka nga klo na munti amin. Nalabit, at da napimpinta sa plano ti Diyos para keng ka. Amo ka di nakaikan ti Diyos iti panubok, at di mo kabaylan nga ilasak. Tiyo. Oh. At ito'y ti pasbok, Rhea. Dahito may isa, para magkanya. Nakitak dagito iti silid ni Mama. Panagkunak, kat sigodan nga darikriknaan ni Mama, ngam dinala ang imbang paga. Insagana na amin dagitoy para kadata. Among kati, at agi binaklaang ni Auntie Irene. Anya. Wen, tagi binaklaang ni Mama Irene. Kasta ka di. Wen, Rhea. Sigon iti day dinanang, agbe-best friend ka no atalo ni nanang ko. Ni nanang mo, ken ni Auntie Irene. Iti na kinubyo ni nanang mo. Nagsakit tinakam ni Auntie Irene. Gaputagay at daytoy iti inam, banag at di na imbagbaga. Gaputa saan kat nga rodamay parbang. Nagtrabaho daytoy iti abroad, iti mano atawan. Aging gaan na ilawan mo ti inak, iti may sa pamilyado. Kat nagsikog. Iti panaglabas dal daw, bulan kan tawen,
Namuan ti inak, nga danatagsan na sakit na. Imbilin nak nga rod kinaantay rin. Iso at tinagibinak. Manipo didi, kinid daw namutan ang mama, ti iawag ko kenkwana. Anya, Idinadamag na antay rin anatay ni Lolom. Nagdesisyon da ito ang mapan ijay lugaryo. Tapno mapan nakalain. Iso nga da kamat ita dito eh. Diyos ko. Dayta ti pudno apakasarintaan ti biyagta, Rhea. Aging gayta Miss F, kaslatag-tagay na pailaang ti amin kanyak. Nagbiit dagiti pasamak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay amalagip ko ni Nanang, kastamatan ni Lolo kanininang Irene. Ingaad ko nga ro ti nag-eskwela. Nagtrabaho ak kabayatan ti panagadal ko. Kat ita, dandani ako nagturpos iti kinadoktor. Kadagiti padak nga anak, nagasat kayo no addaan kayo iti inakan ama amang tartarabay kada kayo. Ipatag kan respetuan nyo kumaida. Ngamin saan nga amin kat naparaburan iti kasta. Igaad yu ti agadal. Saan yung aramidan arason ti kinarigat ti biag tapno maragpat yu dagiti arapaapyo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Dayawak ti kinatibker mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag mo. Uray anya pay apariko ti dumteng, ditay ko maumibat iti Diyos. Tay ti likudan ti sipnget, rumkwas tulat ta tilawag amang ipasimudaag iti baro abiag ken baro anamnama. Alakastan pagayam, Rhea, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.